King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun pu. Idaun taya iting Santa Misa anting kapasalamatan uling e mu ing masalese yang mipagmasusyan ing piesta nang Apung Tiago, ipanaunan ya at meging masaya tamu. Antimurin, yabe tala pu king panalangin tamu reng pengari na ning kekatamung BFC President, 44 years nong miyabe, sana magluat la pa. At ba tamung karapat-dapat mung masusi karing banal a misteryo, aduan tamu ngeni ing kapatawaran ning Apung Ginu karing kekatamung pamikasala. Itamu ngan pu. Aminan ku king Dios a mamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap, a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo, in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus, bonae voluntatis. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ika ing talapanlualu da ring sablang manalig keka. Nung ala ka, e mikasikanan ing nanuman at alang malyaring mipabanalan. Dagdagan mu ing pakalulu mu kekami, panibalan at antabayanan mu kami, ba mi lang balung gamitan ding mangayap a bage lilipas mu, king pamagkamit ming lalu karing kalam ning bie alang angga. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kaybat ing Ginu nganang migsalita, ing kulisak laban king Sodoma at Gomora tutung masikan, tutu nang mabayat ing kasalanan da. Dulung ku karin at lawan ku nung tutu pin ing depatan da ngan ing sablang sasandali ning kulisak laban karela a miras kanaku. Buri kung bitasan tune. Ding aduang lalaki meko no karin at sinulung lang papunta Sodoma. Kabang ing Ginu melakwan yang makatalakad kayabe nang Abraham. Linapit ya i Abraham king Ginu at ngana kaya, "Talagang pakisintang mu la ring banal kambe da ring makasalanan? Nung sakaling ating 50 taung banal king syudad, talagang balausnan me pang sintangan at e me patawaran ing syudad alang-alang karing 50 banal a atyu karin? E mu sana babalaus daraptan ing mangamate la ring banal kambe da ring makasalanan, at pakitulad mu la ring banal karing makasalanan. E mu sana isipan ing makanyan. Makanyan ya wari ustisya ing ukum ning meto sikluban." Ing Ginu mekibat ya, "Nung karin Sodoma manakit kung 50 banal, patawaran ke ing kabilugan a syudad alang-alang karela." I Abraham ngana naman minatba, "Tutu ku pin mapangangas magsalitang makanyan king Ginu. Ngening aku mistula ku mung alikabuk at abu. Dapot, sakaling kulang lang lima king 50 ring banal, sintangan me pa murin ing syudad pauli ring limang deta?" "Ali ke," nganang mekibat, "e ke sintangan nung manakit kung 45 banal karin." Pasibayu i Abraham ngana, "Nu mong apat lamung pulu ning banal a atyu karin?" "E ku daptan ita," nganang mekibat, "alang-alang karing 40." I Abraham ngana pang migsalita, "E mu sana pagkasala, Ginu ku, nung aku magsalita ku pa. Makananu nung atlu lang pulu ding banal a atyu karin? E ku pa murin daptan ita nung manakit kung 30 banal karin," nganang sinabi. I Abraham kanita ngana, "Tutu ku pin mapangangas nung makanyan kung magsalita. Dapot nung adua lamung pulu katau ring banal a atyu karin, e ke sintangan ing syudad alang-alang karing 20," nganang mekibat. I Abraham nganang pasibayung migsalita, "E mu sana ikakamua nung magsalita kung misan namu. O nu mong 10 lamu katau ring banal a mayakit karin? E ke pa murin sintangan alang-alang karing 10," nganang mekibat. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Inyang keka pepasaup ku, Ginu, pekibatan mu ku. Inyang keka pepasaup ku, pekibatan mu ku. Ikanta taya pu. Inyang keka pepasaup ku, Ginu, pekibatan mu ku. Inyang keka pepasaup ku, pekibatan mu ku. Inyang keka pepasaup ku, Ginu, pekibatan mu ku. Inyang keka pepasaup ku, pekibatan mu ku. King mabilug kung pusu, pasalamatan da ka, O Ginu. Arapan da ring anghel, darapat kung kapurian keka. Arapan ke ing banal a templu mu, duku at purian ke ing kekang lagyu. Inyang keka pepasaup ku, Ginu, pekibatan mu ku. Inyang keka pepasaup ku, pekibatan mu ku. Uling pepakilala mu king sablang bage, makapaigit ya ing lagyu at kautusan mu. King aldo minaus ku, pekibatan mu ku. Mismung sikanan mu yang pagkalub mu kanaku. Inyang keka pepasaup ku, Ginu, pekibatan mu ku. Inyang keka pepasaup ku, pekibatan mu ku. Atyu ka karing kakatas-katasan, ding pakumbaba keka no mang ingatan, at keka la makasalikut ding palalu. Makapadurut ku man king kaligaligan, ining bie ku keka yang ingatan. Inyang keka pepasaup ku, Ginu, pekibatan mu ku. Inyang keka pepasaup ku, pekibatan mu ku. Kalaban mu a kaku, keka lang sasabatan, at ligtas mu ku kapamilatan ning upaya mu. Tuparan mu ing sablang pangaku mu, O Ginu, ing alang kupas a lugud mu, alang kayangganan. Itamu ngan pu. Inyang keka pepasaup ku, Ginu, pekibatan mu ku. Inyang keka pepasaup ku, pekibatan mu ku. Inyang keka pepasaup ku, Ginu, pekibatan mu ku. Inyang keka pepasaup ku, pekibatan mu ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing kapulungan karing Colosas. Kapatad, kanitang mengabinyag kayu, mikutkut kayu kambe nang Kristo, at king binyag mu naman, mipasublian kayung mebie kambe nang Kristo. King kapamilatan ning kasalpantayanan yu king upaya ning Dios, a pepasubling mebie kayu. Kanitang misan, mete kayu king kamatayan a espiritual, a pasari ning kasalanan. Pauli ning Hentil kayung mesirkunsisyun, dapot ngeni ing Dios, binyaya na kayu kambe nang Kristo. Pepatawaran na katamu karing kasalanan tamu. Inigitan na pa ing kayupayan ning batas. Kelisan ne ing listahan ning kautangan tamu, a sukat pipabayaran at leko neng lubus ing pinaku ne king krus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Bagkus Espiritu ne ning pangayampun yu bilang anak ning Dios, at king upaya na karin tamu miririnan karapatan maus, Abba, ngana wari, Tatang king Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa ibat king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang misan i Jesus atyu king metung a lugal, manalangin ya. Kaybat nang menalangin, ing metung karing alagad na ngana kaya, Ginu, ituru mu keng manalangin, antimo nung makananu la lang tirung Juan ding alagad na. Jesus ngana karela, Neng manalangin kayu, anti keni ing sabian yu, Ibpa, misamban ya ing lagyu mu, datang ing pamagari mu, ibie mu kekami balang aldo ing kakanan mi, at patawaran mu kami karing kasalanan mi, uling ikami mismu patawaran mi ya ing balang mikautang kekami. At e mu paintulut ing marap kami king maigpit a kapagsubukan, bagkus mu kaming ikabus king marok. Sinabi na naman karela, Nung mong ing metung kekayu atin yang kakilala at pintalan ne ing kapitangan bengi at sabian na kaya, Abe, paraman mu na kung atlung kapirasung tinape. Ing metung kung kakilala kadatang-datang na pa king bale ku, menibat ya king makabang pamaglakbe at ala kung bitasang ayampang kaya. At ing taung pintalan na makibat ya ibat kilub bale, E mu ku pangabalanan, matudtud na ke rin, ngana ku. E ne mibangun para dinan ne king aduan na. Sasabian ku kekayu, nung e ya man mibangun at dinan neng tinape pauli ning kakaluguran ne, mapilit ya mu rin mibangun at munye king sablang kailangan na ning kakaluguran na, nung nu makulit yang mamaus manyawad kaya. Inya sasabian ku kekayu, Manyawad kayu at mirinan kayu. Manintun kayu at manakit kayu. Maus kayu at mibuklatanan kayung pasbul. Uling ninuman manyawad, mirinan ya. Ing ninuman manintun, manakit ya. Ing ninuman mamaus at kakatuk king pasbul, bibuklatanan ya. Ninu mong tatang kekayu ing munye batu king anak nang manyawad tinape, o kaya munye ubingan kaya nung manyawad yang asan, o kaya munye alakdan nung manyawad yang ebun? Nung ikayu pin, lipat ning karokan yu, balu yu lang dinan mangayap a bage ring anak yu, e kasi ing Ibpa karin banua, lalu na lang balung dinan king Banal a Espiritu retang sablang manyawad kaya. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Sibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu ngan. Atin pung metung a kasebian, siguru dimdam yu ne ngana, "We pray as we live because we live as we pray," ngana. Mangadi tamu kanu kabang mabibie tamu, uling mabibie tamu kasi mangadi tamu, ne pu. Atin lang maragul a connection, kaugnayan, ing pamangadi at bie. Lalu na kekatamung talasalpantaya. Our spiritual life and earthly life are deeply intertwined at e la sukat pikakawani. Kasi tutu naman, mangadi tamu king Apung Ginu, ing panibatan ning bie tamu. At mabibie tamu uling pagkalub ning Apung Ginu, ing pangadi tamu kaya, ing aduan tamu kaya. When we ask for forgiveness, mipapasno tamu, ne pu. When we ask for healing, mipapaldan tamu. When we ask for blessings, graces, bakang kumabie. Nung apansinan yu pu, deng mangasanting a bage daratang o malilyari king bie tamu, bunga no ning pangadi tamu. Ne pu. Ing pamilya mu, reng kakaluguran mu, ing obra mu, ne pu. Ing kayatinan mu, ing pibandian mu. At ding miyayaliwang grasya at kalam a tatanggapan tamu bunga no ning pangadi. Napun pu bandang gatpanapun ning piyesta, atin metung a local reporter keni, a ko-cover ning piyesta, king piyesta nang Apung Tiago. Buri na kung interviewan, sabi ku, "E ku bisa, marine ku keng camera," ngaku. Pero kitang na pu kaku ngana, atin pu kayang kaugnayan ing mesanting panaun king piyesta nang Apung Tiago. Sabi ku kaya, "Reng tau Betis, mapangadi la," ngaku. Binie ning Apung Ginu ing aduan da uling pasalamat la siguradu king aldo iti. Life and prayer are deeply connected. At e tala sukat pikakawani. That's why we pray as we live, because we live as we pray, ne pu. Keni pung ebanghelyung dimdam tamu ing request da ring alagad, ngana nitang metung, "Ginu, ituru mu kaming manalangin. Ituru mu kaming mangadi." Ngana wari, "Lord, teach us to live better. Teach us to be alive." Paturu lang mangadi ring alagad, not because e la biasang mangadi, biasa la. Paturu la, perhaps they want directions in life for them to live better, ne pu. Ban ku mabie lang masalese. Akakit da kasi king Ginu ing epektu na ning prayer life na. King umpisa ning ebanghelyo ngana, mangadi ing Ginu king metung a lugal. Akakit da ring alagad na neng karakal a gagawan ning Apung Ginu, manaral ya alang patugut, mumunta ya karing miyayaliwang lugal, kayabe no ring alagad na, manulu ya karing masakit, tuturu na ing tungkul king kayarian ning Dios at ing kapurian ning Ibpa. It seems balamu e papagal. Ne pu. Neng kai man e na nakuang makapangan. Pero maralas yang makipangan, ne pu. Ing pakibat, ing akakit da ring alagad na, kaybat nang mengati masikan ne naman, ganadu ne namang tuturu, manaral, matindi ne naman manaral tungkul king kayarian ning Dios. Laus lub ne naman manulu karing masakit at mamatawad karing makasalanan. Come to think of it, ne pu, e wari makanyan ya maralas epektu ing pangadi king bie tamu. The power of prayer make us alive again. Ne pu. Kaybat mung mengadi, mipapasno ka. Agyang balu mung e pa mipakibatan ing pangadi mu, uling paniwalan mung e na ka paburen ning Apung Ginu. Mipapaldan ka, sisikan ka lub. Prayer keeps us alive. We survive and move on in life because we pray, we believe in our God. At ustung gusut ka bie, ustung balamu ala kang direksyon a bie, ngara reng makatua, e ka kasi mangadi, loko, ngara ne. O kaya e ka kasi sisimba, ngara. Karing makipagsapalaran karing aliwang bansa, nang panabilin da ring makatua, e mu kakalingwan mangadi. That is our faith. Our life and prayer are connected, ne pu. Magbalik ta pu keng ebanghelyo. Request da ring alagad, ituru mu kaming mangadi, ituru mu kaming kumabie. At ing tiru neng Ginu ing Ibpa mi. Ne pu. The most beautiful prayer. Ne pu. Para kanaku, it's more than a prayer. Ne pu. It is a way of life with the Father. Bie makaugne king Ibpa. Ala yang aliwang nasa ing Apung Ginu nune ing mirinan tamung bie keti king yatu angga king banua. Nya pengaku neng bie alang angga. Ne pu. Mabibie tamu king lugud na, king pakalulu na, king grasya na, kanita asamban ta ing lagyu na. At kanita mipamaintuan ing lub na, kabang mabibie tamu. Iyang magkalub king pamangailangan tamu, ibie mu kekami aldo-aldo ing pamangan mi, kaladua't katawan, ne pu. Iyang magkalub, iyang mag-encourage kekatamung kapatawaran, bia tang mabiasang mamatawad karing aliwa. Iyang magligtas kekatamu king tuksu at king sablang marok. Mayakit la ren king Ibpa mi. Everything in the Lord's Prayer is related king bie tamu. Ne pu. Nya ing tiru nang pangadi, tuturu ne kekatamu nung makananung sukat kumabie. Pamintuan ing kaburian na, e gana-gana manibatan king grasya na, mabibie tamu king lunus na, iyang magkalub king kaligtasan tamu. Nung sasawa tamu mangadi, neng kai pu daratang ita ne pu. Tang ala kang gana. Ngana nitang metung a spiritual writer, "That is when the well runs dry." Ngana. Daratang kanu king bie ning talasalpantaya itang balamu, sasawa yang mangadi. Pota pung daratang ita migunam tamu, pota sasawa ka naman kakabie. Ne pu. Sasawa ka naman king bie mu. Ding aliwa naman e no bisa mangadi uling marine la king Apung Ginu. Uling milalako la direksyun king bie. Pota nung simba kung masilab kung ara reng aliwa, ne pu. Balamu ala lang kabie-bie, uling milalako la kaugnayan king Apung Ginu. Ing talinhaga na ning Ginu king ebanghelyo ngeni, tuturu na ing persistence, ne pu. Persistence in prayer. E ka sasawang manyawad, ngana ning Ginu. Uling siguradung mirinan ka. E ka sasawang kakatuk, mibuklatanan ka. E ka sasawang manintun, uling manakit ka. Agyang potang balamu e mararamdam, sikan mu, siknangan mu pa ing lub mu. Agyang potang sasawa na ka, uling mekad manikal na ka, mangainipan na ka, mangulit ka. Kalupa nang Abraham king mumunang pamamasa, anggang miras yang apulu, kukulitan ning Apung Ginu, iligtas me ing lugal a ini, ngana. Don't give up on God. At balu ku pu e tamu susuku kaya. E wari ngana ning Tagalog, ang umaayaw ay di nagwawagi. Ang nagwawagi ay di umaayaw. Mekad, e man diretsung mipagkalub ing aduan tamu, e man agad-agad mibibie ing pangadi tamu, lawen mu pota atin yang bibie aliwa keka ing Apung Ginu, a kailangan mu naman pansinan at kilalanan. Pota daragdagan na ka kapibabatan. Ne pu? Pota buri na dagdagan mu ing pamagsakripisyu pa. O padalisayan me pa ing pusu mu ban lalu kang makalugud tune. Ne pu? God cannot be outdone in generosity. Tandanan tamu pu, yang sibul na ning bie tamu, ing Apung Ginu, yang panibatan na ning bie tamu. At paniwalan tamu, potang mangadi tamu, potang e tamu sasawang manyawad kaya, makaugne ya kanita ing bie tamu king sibul na ning sablang bie. It means, siguradu kang kumabie keti sulip anggana king matas a banua. Amen. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Marap ta ngeni king Ginung Jesus, ban ituru na katamung manalangin, e karing mangaragul a amanu, nune king katahimikan da ning kekatang pusu. Nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ikulisak tamu ing kekatang tula, ban ing kekatang dalit ning bie, kapilan man e mate, ban maging mapasalamat tang balayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing lagyu ning Ibpa, mikablas ya king balang aldo ning bie tamu, anting metung a bendisyun king sablang mabibie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing kayarian ning Dios, mayakit ya king pamagdulap tang katuliran, king kekatamung kasalpantayanan, a makakimut karing bunduk, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing kaburian at batas ning Dios, midukit ya karing pusu tamu, ban maging tapat tamu king keyang kasunduan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing Ginu, ya ing maging kakanan tamu king aldo-aldo, ing pangisnawang papanatiling mabie kekatamu, at ban idake tamu ing kekatang pamangan king metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing Ginu yang maging kekatang kapatawaran at pamikipagkasundu, ban tanggapan na katamu at ibayu, at ban patawaran tala ring aliwa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing Dios yang maging kambilan tamu laban king sablang dewakan, ban gawan na katang makabuklat king sablang mayap, ban maging kanuanan tamu king balang metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, ituru mu keng manalangin, antimo nung makananu kang menalangin, mie antimo nung makananu kang mibie-bie. Ipagkalub me kekami ing Banal mung Espiritu, ban maus ibat karing pusu mi, Tatang, kanakung Tatang. Ika sana ing maging mabie ming Ginu, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, tanggapan mu la reting ain a iyampang mi, a ibat mu rin karing dakal mung kalam. Deti sanang banal a misteryo, king saup na mu rin ning mal a grasya mu, pabanalan da ing kasalukuyan ming pamibiebie, at saupan da kaming misadsad king tulang alang kapupusan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man, O Ginu banal a Ibpa, Dios a malugud at maganaka. Keka kami mabibie, kikimut at manatili, at king pamibiebie mi keti pa king yatu, e mu ing lugud mu yang tatakman mi aldo-aldo, nune ngeni pa, miririnan kami naman waga tungkul king bie alang angga. Ngening atyu na la kekami ring pekamumunang bunga na ning Banal a Espiritu a pepasubling mebie kang Kristo, panaligan mi king ing misteryo ning pangakabus, maging kekami yang alang kayangganan. Uli nita, pasalamatan da ka kambe ring anghel, papasyag ming ing parangal keka, at ngaming ngan pupuri. Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth. Caeli sunt caeli, caeli et terra, gloria tua, gloria tua. Hosanna in excelsis, Hosanna in excelsis, in excelsis. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth. Benedictus qui venit in nomine Domini. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita ipanigapu mi, tugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang bengi mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinawan ing bie na king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at piruri. Pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ding panaun apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad kekami ning sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok, ing marok, Ibpa mi atsu ka Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisan metungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakit ta pu king balang metung ing kapayapan nang Kristo. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ya ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. mapanlunus ya, ing Ginu malambis ya, mapanlunus ya. Manalangin tamu. O Ginu, tinggap mi ya ing dibinung sakramento mu, metung alang kupas kapigaganakan king pamailasa kamatayan a pamanyubli nang mebie ning Anak mung Jesus. Pagkalam mu sana, king iting kalam, makasulung ya king kaligtasan mi, a pigkalub na naman ning e pasabing lugud mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimu. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, king Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu.